Sababuuji no woodi fii yo du'a jaabo, asbabul ijaba. Ɓe wi'i aranun ɗun taw, neɗɗo on himo du'a anndude wonde du'a hino jaaboroo fasonji tati maa nayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam no maaki tatiiji ɗin e hadiise gooto. No ngeli ɓe maakuno, "Inna du'aakum la yustajabu ma lam ta'jalu." Du'aaji mon ɗin ɗi jaaboto fanni on heɲinaari Allah. Allah hawjintaake. Wi'ugol Allah, "Mi torike ma piiɗo non si mi iwa ɗo." Himo saloroo sabu ɗun. Ko ɗun waɗi Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala himo wallini sababuuji fii yo ƴettu du'aaji ɗin. Ndaaree aayeeje ɗen ka Suratul Baqara. O wi'i, "Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani." Ash-shartul awwal. Iza on ɗon ko harfu sharti. Iza da'ani ko goo, ko si o torike lan de. "Falyastajibu li", mi wattanii mo ɗon kadi yo jaabinoran min. Bi maana yo toro lan, yo hooloro lan kadi, o accira lan kadi jaabingol ngol. Naa ya fewtu Allah toroɗaa mo ndiyan, ɗaɓɓiroyaa ɗan goɗɗo. Wonaa ya toro Allah firtaneede arsike, ɗaɓɓiroyaa goɗɗo ko soodee fii yo arsike aru. Si a torike mo, a acciray mo kadi. Ayi, ko ɗun waɗi Ceerno Samba Mo Mbeya, min miɗo toro en janngugol defte mawɓe meɗen ɓen Fuuta ɗoo. Ɗee defte Pular, si en janngaari ɗe, wallahi jaka goɗɗo no wuura ka men ɗoo, hara o yaltaaro ɗoo wona ganndo. He, wonaa yahugol janngo e Arabie Saoudite, yaafo ɗon wonaa sabotugol ndin leydi ɗo ngel wano Arabie Saoudite. Ko ndin woni waɗande aalamul islaami on kon. Leydi hay wootiri alaa ka on leydi ɗo bambani, ronditaniiɓe julɓe ɓen hannde hewti Arabie Saoudite. E kadi ko wi'etee tawhiid, aqiida saliima, ko ndin leydi woni jannude kon wa mayri alaa. Ɗun lanndo janngoyɓe arde. Kono, naa yahugol jannga Makka, maa Madiina, maa Sudan, maa Égypte okkata goɗɗo ganndal de. No woodi no janngirtee non. Si a fuɗɗaaki ganndal ɗoo, tawi ko ton fuɗɗoritoɗaa ganndal, a way wa ƴawɗo ka leggal ugginiino tettirde senngo ley. Ko unagol hikkotoo ɗon. A arta a heɓaari ganndal. No woodi yahooɓe yanngoyoo fii ganndal haa arta, tawta yanngiiɓe ɗoo, tawa ɓen no kirɗaa ko addori kon kaa. O anndi kala rewruɗo, rewanɗo ganndal ka ngal rewaltee ɗon, o fuɗɗori defte tosooke ɗen, o janngi e juuɗe karamokooɓe leydi makko ndin. So o yalti o janngoyi ka yaasi, o heɓoyay ganndal. So o fuɗɗori karamokooɓe ɓen ka yaasi e defte njane ɗen, o maayay o heɓaari ganndal. So ndaari no janndirtenoo non ka men ɓaawo ɗoo, hari ko a waɗay Lakhdariyu, waɗa Asmawiya, ɗen fow no ɓurdi. Hiɗe ɓurdi hajmu, hiɗe ɓurdi kadi teddude kadi ka konnguɗi kadi. Lugaaje ɗen no ɓurdi. Lakhdari no foygitii ka Ashmawiya woni. Ashmawiya no foygitii ka Muqaddima woni. Muqaddima no foygitii ka Siraaju woni. Siraaju no foygitii ka Misbaahu woni. Ko non non yaarata haa e Samru Daani, Arisala. Jooni non si tawii mo meeɗaa janngude deftere fuɗɗori Arisala, o janngira honno? Maa neɗɗo mo janngaari haa hannde bii taga o fontaari deftere, o rondo Minhajil Muslim, o ina Ustaz Ali fiine lan nde. O waylita kadi haa ka o faalaa yo fuɗɗe ɗon, o wi'a ko ɗoo fuɗɗotoɗen. O janngira honno? Ɓe wi'i ko sigaarul ilmi qabla kibaarihi. Gannde tosooke ɗen ado ñane ɗen. Wa sigaarul kutub qabla kibaariha. A fuɗɗoray defte tosooke ɗen ado defte njane ɗen. Fuɗɗoraa karamokooɓe tosooɓe ɓen, si janngoyaa e juuɗe njanɗuɓe ɓen. Menen, Docteur Mamadou Wuri Bari no mari darsuuji Konakiri, wallahi lazim. Ɓe aray ɓe dispensa darsu on. Ɓe immo, ɓe du'o, ɓe welto, ɓe ɓaŋo, ɓe huccita, yi'a jamaa on no ndaarindira. Taa no jiɓi ko honɗum mawɓe maaki. Ñande goo mi yi'i ɓe waɗi darsu miira, ɓay ɓe gayni, on faami? Ko mi nani taw ko waɗooɓe bayaanaaji no ina, akhi, ana ma fahimtu hadha dars. Kayfa tafhamu dars? Fal ustazu fawqaka kas sahab. Ceerno no ka duule dow ga, an hiɗa ley ga, yi'aama honto? Yani janngugol e juuɗe ɓe a fuɗɗoto ko mo ƴooga e ndiyan naa ka nder diidere o unoyto, ka sera ga o wonta. Ko non non yaarata haa yewtoya ka nder. Kala lummboowo maayo, pellet ka sera o iwranta ngo ka. Haray karamokooɓe ɓen, tosooɓe ɓen no ton, jannooɓe defte tosooke, jannga e juuɗe ɓen taw. Ɓen inne, hey, ndee ɗoo non mi waawataa ndee ɗoo yaw ka ustaaz kaari. Yaha ka ɓen ɗon, ko non non yaarata haa janngoyaa. Kono wallaahi wonaa wi'eede kaari janngi nokkel kaari. Ɗee ko mi faalaa wi'ude, ɗee defte ɗe mawɓe ɓen winndi Fuuta Jaloo ɗoo, si en janngii ɗen, si en mooɓindirii ɗen, en janngii ɗen, en heɓay ganndal. En heɓay ganndal moolanaa ngal. Ko ɗum waɗi ko e jamaa on hetti haqqil jooni, ɗe fuɗɗaama janngeede. Fewndo ɗoo nii ni, Nushu Ru'aat, Ceerno Saar mo Dalen, hinde janngeede moƴƴa Konaakiri. Oogirɗe Malal no janngeede hannde ko ɓuri duɗe 70 e nder Lagine ɗoo. Hakkunde réseaux sociaux ji e majalis ka jooɗaa. Hay rewɓe no janngude ɗe. Hari yimɓe ɓen no kontaa ɗum ko goɗɗum, kono jaka ponkondiral e aduna on anndini en hiɗe mari goɗɗum gaa. En ndaara Ceerno Samba Mombeya, ɓe maaka ka oogirde Malal, si a faalaama janngude, ko honno janngirtaa? Ɓe maaki, janngaa tawhiidu, nahaw e bayan, luga, fiqh e hadiise e suufi usul. Janngaa tafsiiru, naɓidaa ganndal e dewal. Anndi ko tafsiiru ɓe ado, ɓe sakkitoroyi. A janngay defte cewɗe, si janngaa mema tafsiir, tafsiirul Qur'aan. Fii ya heɓu no deeƴira e ganndal ngal, fuɗɗora tawhiid. Ɓe maaki fii ko janngetee kon fow e tawhiid taw, ko yo on tigi janngu haqqe Alla on, ɗum woni tarjama kaɓɓe me'en konngol liimaanu adaade lajal, ɗum ko laa ilaaha illallahu. Ɓe maaki si a hoyɗii ardin anndinagol konngol liimaanu adaade lajal. Reweteeɗo tanaa Allaahu alaa, ko e makko Muhammadu nanngi nulal. Ɗum woni laa ilaaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Fuɗɗoraa ɗum jannde. On faami? Kala ko harmi kon e ko haɗaa kon ka diina mawɓe no watti ɗum kadi e defte maɓɓe. Deftere nahwu e sarfu no winndaa Fuuta Jaloo ɗoo. Nde Ceerno Usmaanu Koosa, ɓe winndi deftere fii nahwu e sarfu. Kono ko anndi ton enen hiɗen boni ɲaa, hay en yiɗindiraa. En yiɗaa taw ɓantugol fii ko men kon. Kala ka nanɗaa ustaasjo no aybine Lagine ɗoo, kala ka nanɗaa innde ustaasjo no bonne, ko mo waare tawata no peeñi, no ƴetti peeñe, peeñi waare mun nden haa nde moƴƴi, jooɗii no jooɗani kadi mo waare. Kala ka ayiibe iwranta julɗo Lagine ɗoo, ko e senngo julɓe iwranta mo. Surtout ko kafi kon. Ndaare wano o problème feƴƴuɗo Bruxelles ɗe balɗe ɗoo, Belgique ɗoo. Jooni ko wonanooɓe wi'eede ko ayɓe sunna, ɓe faalaaka sunna, ko ɓen woni intervenude yurmina, yurmina e dow karamokoojo sunna on. Bal wi'aaɓe ko yimɓe sunna ɓen, ko ɓe woni yeeyude Ceerno on. Tayle ɓen wonɓe yeeyude mo ɗon, wallahi lazim, si Alla weetiranii woɓɓe ɓen jemma, ko Amadou Ba ko wallinte to ɓe nanngee. Puisque kanko ko sifiiɗo ko waɗi. Wonaa o nanngidaaɗo e no waɗde ka. No gasa o mbilɗa, no gasa ko feetere nanngi mo, no gasa o jiñu. Hay annabaajo o wi'uno Alla, problème rewɓe ɓen, si a danndaari lan mi yulata. Hein? Kanko tigi o wi'no, hey ko yo jooma walla nani, si a wallaari lan la asbu ilayhinna, mi yanay e maɓɓe. Annabi Yusuf, ajmalu shababi Misra, himo labaa ɓuri kala suka. Debbo on no mari jaahu ɓuri kala debbo Misra. Debbo on fermi dambugal ngal, wi'i, "Hayta laka," ɗum ko Julayka ma Jalika. Ko ɗum Annabi Yusuf wi'uno? O wi'i, "Jooma walla nani, si a wallaari lan, la asbu ilayhinna. Mi yanay jooni e ko ɓe faalaa kon." Ko ko woni coobaaɗo foyna, Oustaz Ahmad Ba ko bandi, no ɗum anni. Ɓe, ko ɗum waɗi taw rewɓe waɗi avertissement, ɓe inni yo acce. Si yimɓe ɓen accaari, ɓe mari dénonceteeɓe ɓuri 50. Parce que buy ko ɗum woni golle mum, jaatagol rewɓe yimɓe, murtingol rewɓe yimɓe, ka jon galle ɓe hucciti o. Aɗa faami, surtout ɗi réseaux sociaux ji, Facebook. Jiwoyno ka Facebook, si koy sifike ko wona waddeede kon. Wallahi aduna men bonay. Zamanu men bonay. Kono hay gooto alaa yiwde ella mum kañum, ko ella ɗimmo mum on tun woni yiwde. Hay gooto. Ɗum ɗoo ko ellaaji e dow meɗen ilal. Haray ko ɓuri en moƴƴande, ko ɓuri en moƴƴande, ko yen ndaaru no Alla surrira en, Alla moƴƴo e meɗen, o yaafano en boneeji men ɗin, ɗum woni toragol mo kanko Alla tabaaraka wa taala. Karamokooɓe wi, "Awwalu shay'in yu'taqadu fi baabi du'a bi anna Allaha mujibu da'awat." Ko adetee fiɓeede taw e baŋŋe dambugal du'a, ko wonde Alla ko jaabinoowo torunde. Alla kala toriiɗo o jaabinay. Ko honno o jaabinirta? Annabi sallallahu alaihi wasallam no maaki ɗum e nder hadiise gooto. Ɓe maaki, "Du'a mon no jaaboroo jonneede ɗon e ɗon ko toriɗon kon." Du'a no jaaboree, Alla no jaabinira du'a kadi ko toriɗaa mo kon, kanko Alla o saloo okkugol ma. Wonaa fii o ronku okkugol ma. Kono o wattitane kon ko toriɗaa mo ɗon dandugol ma fitina goɗɗum goo. On faami? Toroɗaa Alla jawdi, Alla winde baaso. Maayaa ko a baaso, Alla non dande problème ji jawle ɗen. Toroɗaa Alla suddiiɗo, yeɗɗuɗo, labaaɗo. Alla dandindire ɗum few, faɗaa ɗum haa nawyaa. Kono kala ka fitna debbo iwri, henndu mum feƴƴa to, an e mum on fottataa. Noone tammo on, Alla no jaabinira du'a neɗɗo toroo Alla, Alla ƴetta ko o torii kon marana mo ka laakara, o yahoya haa o do'a lellireede baraaji. O wi'a, "Awa Alla faabo lan non." Alla wi'a malaa'ikaaɓe ɓen aggitoyi huunde kaari ɗon marannoo mo tun. Ɗun adde hara no fota e pelle no ariri non e hadiis on. On tigi inna Alla ko honɗun ni, o sikka ko problème wonaa addeede. Alla wi'e ko du'aaji maa ɗi torotonoɗaa ɗin, ɗi mi jaabinanoo ɗin. Mi jaabinanaano ma yoga e yoga e yoga e yoga e du'aaji ɗi du'inoɗaa. E hino ɗoo ko ɗun watta ɗoo pelle baraaji. Si ɗun sutinaama ka hoore balansi, balansi on o otta, o wi'a, "Alla accu ɗon, ɗun ɗoo si joɗɗinaama e hoore am, mi helay." On tigi moƴƴinane dossier naatoygol aljanna, hara ko sabu du'aaji makko ɗi o torino Alla jaabinaari. Idan ko honto heddii ɗoo ka Alla jaabinirta du'aa? Ceerno Saadu mo Dalen, ɓe maaki, neɗɗo no toroo Alla puccu, bimbi nden ñande o nelde e puccu, o waɗɗoo puccu. Ko hombo woni jon puccu? Ko kanko. Neɗɗo toroo Alla puccu, bimbi nden ñande Alla hokka mo jawdi ko sooda puccu, o sooda, o waɗɗoo, kanko woni jon puccu. Neɗɗo non no toroo Alla puccu, Alla ɗawa mo waɗɗagol puccu. Alla waɗoya ɓiɓɓe makko ɓen joomiraaɓe gureele pucci. Neɗɗo kadi toroo Alla puccu, Alla fanna mo pucci. Alla ɗawa ɓiɓɓe makko ɓen pucci, kono Alla danda mo dampe pucci ɗin. Ɓe maaki, "Yeetee lan ko hombo woni jon pucci ɗin ɗoo?" Ko o daɗuɗo dampe pucci ɗin ka. Enen mo torike Alla, sifa ko suka meɗen goo heɓi Konakiri ɗoo. O ñaagii Alla haa yo Alla okku mo voiture personnelle. Ko goreejo makko wonɗo Europe soodi otowal ngal teleren 8000 dollars. En tout cas, fow ɗoo ko teleren 13000 dollars hawri gita. Oto on entretien, paasi, dédouanement. Wi'i mbari yaha ngal ka port. O welti, o wi'i Alla jaabinii du'a on. Himo ƴettude otowal ngal, o ara ka men Fuuta, o holla ngal yumma makko. Ko o noddunoo ɓe kon, o wi'i, "Neene, miɗo torii on du'a, mi alaa oto fewndo ɗoo, haajuuji an fow no bulooki, mi sutti personnel." O ƴetti otowal ngal, ngal waɗanaaka numéro de, ko quittance on woni dogirde. O ari haa Laabota, yahugol Kindiyaa ɗon, o yani ɗon, ngal sumi ɗon, o maayi ɗon. Ene, si o annduno, si o heɓii oto ngal waray mo, ko honɗun o wi'ayno Alla? Ko Alla accu ɗon, ta addu oto ka. Eni. O toriiɗo Alla heɓaari oto, kono maayaari e nder otowal, ko o woni jon otooje ɗen. Toriiɗo Alla puccu, o waɗɗaaki puccu, kono Alla dandii mo dampere puccu, ko o woni jon puccu ngun ka. Alla no jaabinira non du'a. No woodi noone hawniiɗo no Alla jaabinirta du'a, toroɗaa Alla, Alla ɗawe an, o waɗoya ko toriɗaa kon ka zurriyaaji maa. Ndaaren ka suuratu Aali Imraana. Annabi Iisa alayhi salaatu wassalaam, ben makko ko Imraana, yani, neene makko ko Maryama wi'etee. Yumma Maryam, yumma Annabi Iisa, ben mun ko Imraana wi'etee. Imraana ko aaden moƴƴo. Himo toraade Alla, yo Alla okku mo ɓiɗɗo gorko. Ɓeyngu makko ɓay ƴetti reedu, ɓeyngu makko inni, "Mi sowike." Moodi makko Imraana wi'a, "Awa toro Alla, yo Alla waɗan en ɓiɗɗo gorko." O wi'i, "Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni." Alla, mi takkanii ma ko woni kon ka reedu an ɗoo, waɗanan ɗun ɓiɗɗo gorko. Alla ko a jaabinoowo du'a. O jibinoyi, o tawi ko honɗun o jibini? "Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa." Ne, ɓay o jibini, o tawi ko ɓiɗɗo debbo o jibini. Ko honɗun o wi'i? O wi'i, "Jooma, mi jibinii de, kono non ko debbo de. Mi wayruno hiɗa jaabina du'a. Mi torike gorko, a addii debbo. Alla ndaari ko waɗɗaa, kono fow e mun mi jonnitii ma ko a moƴƴo." Alla wi'i, "Wallahu a'lam bima wada'at." An e min ko hombo ɓuri anndude ko jibinɗaa kon? Alla wi'i, "Ko min ɓuru ma anndude. Wa inni sammaytuha Maryam." Wurin mi inni mo Maryam. Ɓe wi'i Maryam ka Ibraniya ko fleur, piindi fleur. Ɗon anndi leggal ngal e piindi ndin ko honɗun ɓurata yaawude mawnude? Ko piindi ndin. Leggal ngal waɗay duuɓi si ngal mawna. Si ngal fiinii ɗoo, ɗoo e ɗon haray piindi ndin jeɓii ka. Alla wi'i mo, "Inni sammaytuha Maryam." Debbo on inni, "Inni u'izuha bika wa zurriyataha mina shaytani rajim." Jooni, ɓay ko ɗun ɗoo okkuɗaa lan, naa ɗun mi faalanoo, mi jaɓi, dandanan ɗun ɗoo bone seytaane. Ndaaree ko hawnii kon. Yummiraawo on o waali o maayi. Imraana ƴetti ɓiɗɗo mun on jonni Zakariya. Yo Zakariya ne'u mo. Zakariya, nde o ari woo, o naatiri ka mihrab ka boobo won ɗon, o tawa ñaameteeji ɗi anndaaka e leydi ndin ɗon. O wi'i, "Anna laki haza? Ko honno heɓirɗaa ɗun?" Neene Maryama jaabii mo ko jiwun kun heɓaali duuɓi 5. Ko wi'i, "Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bi ghayri hisab." Ayi, o wi'i, Alla no okka neɗɗo hara o kalkilaali. Sabu ka o ƴettata ɗon lellataa, sako o kalkila ko jelu heddotoo. Anndi enen ko hatta okkoren buy, ɗa mari 100 000, goɗɗo torike ma ɗo 50 000, a wi'ay, "Si mi jonni 50 000, ko 50 000 heddotoo, haray ɗi ɗuytike." Alla non kañun kalkilala. Parce que ka ƴettetee ɗon lannataa, ko ɗun woni bi ghayri hisab. Donc, Zakariya, ɓay o nanii ngol konngol ɗoo, Allah wi'i, "Hunaalika da'a Zakariya rabbahu." Ɗon e ɗon o anndi yo toro Allah nani, o wi'i, "Allah okkan ɓiɗɗo gorko." O heɓi annabi Yahya. Neene Maryama kadi ɓay janɗi, kanko kadi Allah wi'i, "An kadi a jibinay boobo." Mo Imraana e ɓeyngu mun torinoo on, ko on Maryama jibini. Ko honɗun ɓe torinoo Allah? Ko muharraran, ko ɓiɗɗo gorko waliyaajo, annabaajo. Nee, kamɓe ɓe heɓaali ɗun. Ko ɓiɗɗo maɓɓe mo ɓe jibini on, tawi ko debbo, ko on jibinoyi annabaajo. Jaabike ka jaabaaki? Jaabike, kono ko indirect. Hein? Hiɗa toro Allah huunde, wi'a Allah ta feƴƴu 2020. Hara Allah no anndi ko 2030 ɓurma moƴƴande. O mara han ton. Woɓɓe goo non ko ɗon fiɗoto, wi'a Allah ɓay ko ni wawɗa, menen kadi men acciti. Hannde kadi men torotaako. No wayi wa si fulɓe Lagine watti wi'ude jooni, menen men torotaako Allah goy, puisque men torike marsaari. On accay ɗon tun, Allah kadi acca. Ha? Hein? Ko yen continue. Allah no jaabinira du'aaji ɗin façon façon. Ɗun ɗoo taw ko du'a ɗen gomɗinde